Let's play. 5. 1 dog. 2. 2 cats. 3. 3 monkeys. 4. 4 blocks. 5. 5 birds. 6. 6 bees. 7. 8. 9. 10. Następne cudo czuci, a druga se lakše uči. Następne cudo dżami, naučite slova sami. A su velike džene, zlijevka voljama na neopala se peče. Uslohete čučeš, uzračunat se je lakše, malo rada, mnogo mašte, računat sa decu mam. Naučite slova sami, uzračunat se je lakše, malo rada, mnogo mašte, računat sa decu mam. Naučite slova sami. Choose in which language you want help. Izaberi na kom jeziku želiš pomoć. Choose in which language you want help. Izaberi na kom jeziku želiš pomoć. Hoćeš li da ti pričam na engleskom? Hoćeš li da ti pričam na srpskom? Odaberi sa kime ćeš da se družiš. Hajde da učimo. Englesko-srpski. Srpsko-engleski. Hajde da pišemo. Hajde da proverimo šta smo naučili. Izaberi temu. Izaberi reč, a ja ću ti je prevesti. Ja nisam papagaj, ali sve ponavljam. I am not a parrot, but I can repeat everything. Divlje životinje. Wild animals. Divlje životinje. Fox. Lisica. Wolf. Vuk. Medved. Medved. Bear. Squirrel. Veverica. Izaberi reč, a ja ću ti je prevesti. Bison. Bizon. Camel. Kamila. Izaberi reč, a ja ću ti je prevesti. Slagalica na engleskom. Hyena. Hijena. Lion. Lav. Odlično. Super. Pa ti sve znaš. Frog. Žaba. This is perfect. Choose the word and I will translate it. Zec. Well, this is okay. Perfect. Oh, you know everything. Choose the word and I will translate it. Sorry, wrong answer. No way, you're totally wrong. Sorry, wrong answer. Incorrect. Well done, go on. Choose the word and I will translate it.
Choose the word and I will translate it. Avgust. August. Above. Iznad. The bee is above the dog. Pčela je iznad psa. Choose the topic. Match the words in English and Serbian which have the same meaning. Yeah. If you really want to quit, click the red circle. If you want to keep playing, click the blue square. Bye. See